Guys, kemarin saya terkena batuk, flu dan pilek. Tenggorokan agak sakit. Seperti biasa saya nggak mau pakai obat-obatan, tapi saya pakai obat alami. Tanaman kunir. Tapi kunir yang mana yang kita ambil dan kita seduh, sekarang kita praktek ya. Nah, ini tanaman kunir. Ini makanya saya bilang Anda harus tanam di rumah ya. Nah, ini kita cabut. Biasanya kan kunir yang sudah tua, ini enggak, tapi yang diambil kunir mudanya. Nah, ini di sini nih. Jadi bagian ini yang nanti kita potong ya. Ini kita bersihkan dan kita rebus ya. Punya ini karena sangat berkhasiat dan sudah terbukti. Saya minum cukup 2 gelas, dahak saya langsung encer, tenggorokan yang sakit jadi sembuh tanpa obat-obatan, tapi obatnya alami dan herbal saja ya. Ini diingat, bukan kunir yang tuanya, bukan. Kunir yang tua itu kita pakai sebagai campuran saja ya. Ternyata sangat berkhasiat guys. Saya sudah mencoba berbagai macam merek obat-obatan pengencer dahak. Ternyata dahak saya tidak encer dan batuk saya tidak berhenti juga. Tapi setelah saya merebus dan meminum tunas kunir muda ini yang berwarna kuning cerah, hitungan 2 gelas, batuk saya langsung berhenti total, dahak saya encer dan bahkan tidak berdahak ya. Dan saya tidak lupa mencampur dengan 2 sendok madu randu rumah sehat supaya lebih cepat meningkat imun saya. Dan jangan lupa ditetesi propolis randu sejumlah 10 tetes. Memang resep ini cocok banget untuk menghentikan batuk dan dahak saya. Dan selamat mencoba. Salam sehat ya.